Wel, bore da I chi I gyd. Mae'n braf iawn gweld gymaint yna chi wedi ymuno. Gito Dafydd dwi'n uwch swyddog cydymffurfio efo'r Comisiynydd. Hon ydy'r sesiwn Gymraeg. The English language session will follow at 11 a.m. Gan bod yna gymaint o bobl wedi ymuno, da ni'n mynd I fod yn croesawu cwestiynau drwy y chat yn unig, yn ysgrifenedig. Felly, os ydych chi eisiau gofyn unrhyw gwestiwn, mae croeso chi wneud hynny drwy y chat neu e-bostio post@comisiynyddygymraeg.cymru. Mae'r digwyddiad yma yn cael ei ffrydio yn fyw ar YouTube ac hefyd da ni'n ei recordio fo ar gyfer ei gyhoeddi yn ddiweddarach. Wedyn, dwi'n credu bod yna ddim byd arall I fi nodi cyn bod fi'n trosglwyddo chi at y Comisiynydd Aled Roberts. Diolch yn fawr Gito. Bore da I chi gyd a croeso i'r cyfarfod rhithiol yma. Mae hwn yn wahanol iawn i'r arfer wrth gwrs, fel arfer dyn ni ar maes Eisteddfod, ond o le mae hwn yn rhoi hwyrach cyfle I rhai pobl fydde ddim wedi mynychu cyfarfod ar y maes, felly mae hwn yn gyfle arbennig I ni. A dyn ni yma wrth gwrs I lawnsio adroddiad sicrwydd 2019-20. Felly dyn ni'n sôn yma am y cyfnod just cyn Covid-19. Dyn ni'n sylweddoli bod Covid-19 wedi cael effaith ar y ffordd mae gwasanaeth yn cael ei darparu. A dyn ni yn cydnabod wrth gwrs bod yna gyfnod heriol wedi bod, felly mae hynny'n bwynt hwyrach fe ni'n dod ati mewn ychydig fisoedd I weld be'n union ydy'r effaith o ran Covid-19 a'r darpariaeth gwasanaeth yn y Gymraeg, ond mater arall ydy hynny. Felly, dyn ni'n canolbwyntio yn yr adroddiad yma at y cyfnod I fyny at diwedd mis Mawrth eleni. Ac y neges a'r penawd mwyaf pwysig ydy bod ni dal yn gweld bod na wella o ran mwyafrif y gwasanaethau yn y Gymraeg eto eleni. Ond dwi'n meddwl bod yna beryg bod ni yn bydloni ar hynny rhyw raddau. Felly, ni yn mynd I sôn bore yma hwyrach am rhai o'r pethau dyn ni'n pryderu amdanyn nhw erbyn hyn. Ac y peth cyntaf i'w nodi ydy bod yr adroddiad yma ddim yn nodi bod yna gydymffurfiaeth llawn. Ac erbyn hyn, cofiwch mae rhyw 4 mlynedd ers i'r safonau gael ei cyflwyno i'r sefydliadau cyntaf. Ac erbyn hyn, dwi'n meddwl ddyle bod ni'n disgwyl bod yna gydymffurfiaeth eitha llawn o ran y gwasanaethau sylfaenol beth bynnag, a fy nhw'n mynd ati I sôn am hynny nes ymlaen. Mae'n debyg os ydych chi bod ar Cymru Fyw bore yma neu di gwrando ar y radio, ydych chi'n gweld hefyd mae teitl yn adroddiad ni ydy Caer Bwlch. A dyn ni yn dechrau gweld dipyn bach o fwlch yn tyfu rhwng y sefydliadau yna sydd efo cydymffurfiaeth da, yr rhai sydd efo trefniadau digonol, a rai hynny felly lle mae angen I nhw wella I trefniadau mewnol o ran monitro cydymffurfiaeth. Mae rhaid mi ddeud hefyd bod yna rai sectorau yn arbennig y maes iechyd, ond hefyd ymysg y sefydliadau yna sydd dal yn gweithredu o dan cynlluniau iaith, lle mae'r lefel o gydymffurfiaeth yn llai. Felly mae hynny'n rhywbeth fydd rhaid I ni gadw golwg arno fo. Mae rhan fwy ar gwasanaethau wedi gwella. Mi fydd Gito yn cyfeirio at hynny mewn eiliad. Ond dwi eisiau cyfeirio at y gwasanaethau ffôn a'r derbynfeydd yn benodol lle mae perfformiad yn isel ac wedi gostwng yn ystod y flwyddyn. Ac mae'n ddiddorol dwi'n meddwl mae dyna y gwasanaethau lle mae angen buddsoddi mewn staff. Felly, dyn ni'n gweld bod cydymffurfiaeth yn well o fewn pethau fel gwefannau arwyddion, ond lle dyn ni'n sôn am yr angen I gynllunio y gweithlu mwyn sicrhau bod y darpariaeth ar gael yn y Gymraeg, dyn ni'n dechrau gweld bod
bod yna heriau a bod yr heriau yna yn fwy o fewn rhai sefydliadau nag eraill. Felly, beth sydd angen digwydd? Wel, dwi eisiau gwneud y pwynt mae cyfrifoldeb eich sefydliad chi ydy cydymffurfio yn y lle cyntaf. Ond mae yna angen i ni fel swyddfa'r comisiynydd gynnig ffyrdd ymlaen o ran sut ni'n mynd i fynd ati, achos be dyn ni'n awyddus i wneud ydy creu sefyllfa lle mae yna wella parhaus, a bod hynny yn seiliedig ar ddealltwriaeth cadarn o fewn y corff ei hun o ran beth sydd angen newid. Felly, dyn ni yn gweld bod yna wahaniaeth lle mae yna swyddog neu tîm sy'n gyfrifol am y Gymraeg yn y lle cyntaf. A dyn ni eisiau gweld mwy o monitro o ran perfformiad o fewn y sefydliadau eu hunain. A bod y monitro yna yn rhoi sylw i brofiadau a chwynion gan ddefnyddwyr yn benodol. Ac mae'r adroddiad yma yn cynnwys nifer o enghreifftiau lle mae ymchwiliadau ganddo ni yn dilyn cwynion gan aelodau'r cyhoedd wedi arwain at camau gorfodi, a dwi'n siŵr bod chi gyd yn dechrau sylwi erbyn hyn bod yna lawer iawn mwy o monitro o ran camau gorfodi, achos dyn ni'n meddwl bod o yn wastraff adnodd ganddo ni os dyn ni'n cynnal ymchwiliad ar ôl ymchwiliad lle mae yna gamau corfodi wedi cael ei gosod ar gyrff ac eto bod ni ddim yn gweld newid. Felly mae'r monitro yna yn fwy cadarn na be oedd o. Felly, dyn ni eisiau sicrhau bod trefniadau cadarn mewn lle mwyn sicrhau cydymffurfiaeth. Dwi wedi cyfeirio at hyn hefyd. Dwi'n meddwl bod yna le i ni gweld fwy o gynllunio o ran y gweithlu na be dyn ni'n gweld ar hyn o bryd mwyn cynyddu capacity pob sefydliad i weithredu yn y Gymraeg. Mae'n hanfodol erbyn hyn bod yr angen o ran sgiliau Cymraeg yn cael ei ystyried bob tro mae swydd yn cael ei hysbysebu, a bod yr asesiad yn cymryd i ystyriaeth y bwlch sydd yna rhwng y perfformiad a beth sy'n ofynnol ar hyn o bryd. Dwi yn mynd i wneud y pwynt hefyd bod hi'n glir fod rhaglen Cymraeg gwaith y Ganolfan Dysgu Cymraeg wedi galluogi rhai sefydliadau i gynllunio'u darpariaeth yn fwy effeithiol. A felly dwi'n awyddus i weld y rhaglen yna yn ailgydio ar ôl y cyfnod clo. Dyn ni hefyd yn awyddus i weld bod chi'n hybu a hwyluso defnydd o'r gwasanaethau sydd ar gael eisoes. Mae angen i sefydliadau wneud mwy i ddylunio gwasanaethau mewn ffordd sy'n golygu mai defnyddio'r Gymraeg yw'r opsiwn mwyaf naturiol i Gymru Cymraeg, ac i roi gwybod i ddefnyddwyr bod y gwasanaethau Cymraeg yna ar gael. Dyn ni wedi edrych hefyd yn benodol flwyddyn yma ar sut mae cynghorau yn cynnig cyfarfodydd sy'n ymwneud â llesiant yn y Gymraeg. Dwi'n credu bod y cyfarfodydd yma yn rhai sensitif, maen nhw'n rhai pwysig, lle gall mynegu eich hunain yn yr iaith, dych chi fwy cyfforddus ynddo fo, yn gwneud gwahaniaeth go iawn i lesiant y person. Ac dwi'n meddwl bod angen mwy o waith ar hyn wrth i ni symud ymlaen. Gan ei fod yn gwneud gwahaniaeth i lesiant pobl, byddwn yn hoffi gweld sefydliadau'n ystyried cynnig cyfarfodydd o'r fath yn y Gymraeg yn ddiofyn sydd ddim yn digwydd ar hyn o bryd. Felly, y prif neges yw bod ni yn awyddus i symud i sefyllfa lle hwyrach dyn ni'n dechrau cymryd yn ganiataol bod gwasanaethau sylfaenol ar gael yn y Gymraeg bob tro. Mae hynny yn mynd i alluogi ni i ganolbwyntio ar ddyletswyddau eraill sy'n gwneud gwahaniaeth i'r Gymraeg ar lefel strategol. Bod ni ddim jyst yn edrych ar arwyddion, bod hyn yn bwysig, bod ni'n edrych ar pethau strategol megis, penderfyniadau polisi. Mae'r safonau'n glir. Maen nhw'n deud bod hi'n ofynnol ystyried effaith pob penderfyniad o fewn y corff sy'n arostyngiedig i'r safonau ar y Gymraeg. Ac dwi'n siŵr bod nifer ohonoch chi wedi sylwi adolygiad barnwrol diweddar sydd wedi pwysleisio pa mor hanfodol ydy cwrdd ar y ddyletswydd yma.
Dyn ni'n gweld enghreifftiau o asesiadau sydd yn arwynebol iawn yn barn ni. Mi oedd y barnwr yn yr achos llys yn cytuno efo'r farn yna. Felly mae angen I sefydliadau feddwl o ddifri sut gall eu penderfyniadau effeithio ar y defnydd y pobl yn ei wneud o'r Gymraeg, a newid y cynlluniau os oes angen mwyn cael effaith cadarnhaol ar y Gymraeg. Dwi hefyd eisiau cyfeirio chi at y strategaethau 5 mlynedd. Dyn ni wedi edrych ar sut mae'r strategaethau yna'n cael eu gweithredu, a mae'r strategaethau fod yn deg wedi arwain a trwy sylw strategol i'r Gymraeg o fewn nifer o sefydliadau lle doedd hynny ddim yn digwydd yn blaenorol. Ond, tydi hi ddim yn glir faint o weithgareddau newydd sydd wedi cychwyn o ganlyniad uniongyrchol i'r strategaethau yma. Ac yn bendant, does na ddim cyllid na adnoddau newydd sylweddol wedi ei neilltuo I gweithredu yn yr rhan fwyaf o achosion. Dwi'n mynd I ofyn I chi feddwl am y pwynt ola yna yn arbennig, achos mae yna gyfle ar y gorwel I ni newid y sefyllfa yma, achos bod yna ofyniad I sefydliadau adolygu a llunio strategaethau newydd yn 2021 a 2022. Felly dylai bod y gwaith wedi dechrau eisoes. Ond dwi'n mynd I drosglwyddo rwan I Gitso mwyn iddo fo fanylu ymhellach ar canlyniadau'r adroddiad. Diolch yn fawr, Aled, am y cyflwyniad yna. Mi ddylai bod chi'n gallu gweld yr cyflwyniad ar y sgrin rwan. Mae'r adroddiad wedi I rannu yn 4 rhan. Mae y rhan gyntaf yn ymwneud ag ydy gwasanaethau ar gael ac ydyn nhw'n cael eu hyrwyddo. Mae'r rhan yma'n seiliedig ar yn gwaith gwirio uniongyrchol ni, yn gwaith siopwr cudd ni, lle oedden ni yn gwirio gwasanaethau sampl o dreian o sefydliadau sy'n gweithredu safona a detholiad o sefydliadau cynllunio iaith, yn mynd at y gwasanaeth fel cwsmer arferol ac yn profi oedd o yn cwrdd â meini prawf oedd yn seiliedig ar ofynion y safona. Ac wedyn, mae yna 2 rhan sydd yn ymwneud â sut mae sefydliadau'n gweithredu mwyn gwella'r sefyllfa o ran gwasanaethau ac hefyd o ran cyfrifoldebau eraill sy'n codi o'r safona. Mae rhain sy'n ymwneud â trefniadau cydymffurfiaeth, cynyddu capacity a hybu'r Gymraeg yn seiliedig ar dystiolaeth fwy ansoddol. Astudiaethau thematig, lle oedden ni'n gofyn am dystiolaeth gan sefydliadau, ymgysylltu efo defnyddwyr, ac argraffiadau ag enghreifftiau o'n cyswllt ni efo sefydliadau yn cefnogi cydymffurfiaeth, yn cynnal ymchwiliadau, yn gosod safona ac yn y blaen. Felly, gan droi I ddechrau at argeuledd gwasanaethau. Mae'r gwasanaethau ydych chi'n weld ar y sgrin yma yn rhai lle mae'n bosib darparu'r gwasanaeth Cymraeg drwy wneud yn siŵr bod testyn ar gael yn Gymraeg unwaith ac am byth, os liciwch chi. Felly, maen nhw yn wasanaethau lle mae'r perfformiad yn eitha da ar y cyfan yn mynd o ryw 3/4 yr amser I fyny I 90%. Ac fe welwch chi hefyd fod y perfformiad wedi gwella ers y llynedd. Ddim yr un sefydliadau yn union o dan sylw, ond mae'r sampl yr un peth, mae cyfansoddiad, mae'r sampl yn fawr yn ddrwg yna, mae cyfansoddiad y sampl yr un peth, a mae'r fethodoleg hefyd yr un peth. Stori debyg iawn o ran gwasanaethau lle mae angen anfon testyn at siaradwr Cymraeg I ddelio efo fo, ond does na ddim pwysau amser sylweddol I wneud hynny. Y perfformiad yn dda ar y cyfan yn fan hyn. Ond mi fyswn ni'n deud 4 blynedd ers i'r safona ddod yn weithredol, mi fyswn ni'n disgwyl bod y perfformiad yn well, yn tynnu mwy at y 100% yn fan hyn. Yn enwedig ar bethau fel negesion Twitter, hysbysebion swyddi. Os mae'r cwestiwn ydy, ydyn ni'n mynd i'r cyfeiriad cywir, wel, yndan yn bendant, ond ydyn ni yno eto, nadan, ddim eto. Pam dyn ni'n edrych ar wasanaethau personol wedyn, gwasanaethau ffôn a derbynfa,
y gwasanaethau fel nath Aled sôn, lle mae angen i aelod staff fod yno yn y fan ar lle i'w ddarparu fo. Mae'r perfformiad yn fan hyn o gwmpas yr hanner sydd yn bell o fod yn ddigon da, ac heb wella llawer os o gwbl ers y llynedd. Felly mae'r gwasanaethau yma yn destun rhywfaint o bryder i ni. Peidiwch â panicio yn gweld y tabl yma. Be mae hwn yn dangos ydy, oherwydd bod ni'n ailadrodd y profi, da ni'n profi bob sefydliad rhyw 2 gwaith ar gyfer y rhan fwyaf o wasanaethau. Da ni'n gallu deud ydy sefydliadau'n bodloni'r maen prawf bob tro, ydyn nhw'n gwneud o weithiau neu ydyn nhw ddim o gwbl. Ac ar gyfer y rhan fwyaf o wasanaethau, mae yna rhwng tua hanner a 3/4 sefydliadau sydd yn bodloni'r maen prawf bob tro ac yn cydymffurfio'n dda. Ond ar gyfer bob gwasanaeth hefyd, mae yna gnewyllyn bychan rhwng tua 5% a 20% lle wnaethon nhw ddim bodloni'r maen prawf ddim un gwaith. Hyn ar ei weithiau efo galwad y ffôn, derbyn feidd a hysbysebion swyddi. Dyma di'r bwlch da ni'n sôn amdano fo yn y teitl, rhwng y sefydliadau sy'n darparu gwasanaethau dibynadwy a rheini sydd angen gwaith eitha sylweddol i gynyddu argeuledd i gwasanaethau. Da ni hefyd yn edrach ar i baradda oedd gwasanaethau yn cael eu hyrwyddo. Mae'n ofynion penodol yn y safona o ran rhoi gwybod i bobl fod gwasanaethau Cymraeg ar gael. Mae yna ddarlun cymysg yn fan hyn, ond fel y gwelwch chi ar gyfer pethau fel llyfrynau, ffurflenni, peiriannau hyn o'n ysariaeth ac yn y blaen. Does ddim digon yn digwydd ar rai gwasanaethau mwyn cymryd camau syml i wneud yn siŵr bod pobl yn ymwybodol bod y gwasanaeth ar gael. Mae'r adroddiad yn cynnwys nifer enghreifftiau eitha cadarnhaol o ran y defnydd o gwasanaethau. Sefydliad fel Dŵr Cymru, enghraifft wedi gosod targed i godi'r nifer o gwsmeriaid sy'n defnyddio gwasanaethau Cymraeg i 25,000 erbyn 2025. Does na ddim data cyffredinol ar ddefnydd yn yr adroddiad, ond mae yna enghreifftiau o gynnydd gan sefydliadau lle mae yna wasanaethau Cymraeg o safon wedi rhoi mewn lle fel Heddlu De Cymru a'r DVLA, enghreifftiau sy'n dangos bod yna le i gynyddu'r defnydd. Ac mae yna hefyd enghreifftiau o sefydliadau'n newid sut mae'r gwasanaeth wedi cael ei ddylunio mwyn cael mwy o bobl i ddefnyddio y gwasanaeth Cymraeg, boed drwy wneud yr opsiwn Cymraeg yn fwy amlwg ar y ffôn, gwneud gwefan ar gael yn Gymraeg yn ddiofyn, adnabod dewis iaith a gweithredu ar hynny, ac yn y blaen. Yn ogystal â'r enghreifftiau yn yr adroddiad, da ni wedi cyhoeddi dogfen gyngor ar hybu defnydd o wasanaethau Cymraeg yr wythnos yma, a dogfen gyngor hefyd ar adnabod a gweithredu ar ddewis iaith. Felly, swn i'n argymell i chi fynd ati i ddarllen y dogfennau yna. Fel nath Aled sôn, mi wnaethon ni gynnal astudiaeth yn gofyn am dystiolaeth gan sefydliadau ynghylch cyfarfodydd. Mae cynghorau sir yn ei cynnal sy'n ymwneud â llesiant. Mi gafon ni'n sicrhau gan y cynghorau bod yna drefniadau mewn lle i ofyn i bobl pa iaith oedden nhw'n dymuno i defnyddio ac i weithredu ar unrhyw gais. Ond mi oedd yna dipyn o dystiolaeth hefyd fod y defnydd go iawn yn isel. Wan oherwydd bod cael mynegu hynna'n y Gymraeg, cynnal y cyfarfod yn Gymraeg, yn mynd i wneud gwahaniaeth go iawn i lesiant rhai pobl. Da ni newyddus i weld sefydliadau'n bod yn fwy rhagweithiol o ran cynnal cyfarfodydd yn Gymraeg. Gan edrych wedyn ar y trefniadau sy'n angen mwyn sicrhau cydymffurfiaeth, mae'r ystadegau nesaf yma yn ymwneud â cydymffurfio efo'r safona yn benodol, ond mae'r egwyddorion da ni sôn amdanyn nhw yn berthnasol i sefydliadau cynlluniau iaith hefyd, bod y gyfynion yn wahanol. Mi oedd 87% o sefydliadau wedi llunio adroddiad blynyddol, ond wrth i ni ddrilio lawr i'r gyfynion mwy penodol, da ni'n gweld cydymffurfiaeth yn lleihau wedyn. Felly mae'n bwysig bod sefydliadau yn rhoi sylw i'r holl ofynion, a da ni wedi cyhoeddi dogfen gyngor arall ar lunio adroddiadau blynyddol. Mae'r sleid nesaf yma yn dangos cydymffurfiaeth efo gofynion
o ran cyhoeddi trefniadau cydymffurfio. Dim ond 48% o sefydliadau oedd wedi cyhoeddi I trefniadau ar gyfer goruchwylio cydymffurfiaeth. Wan, mae hyn ynghylch mwy na jyst cyhoeddi dogfen. Mae yn ymwneud â'r sefydliad yn cymryd cyfrifoldeb am berfformiad ac mynd i'r afal efo unrhyw ddiffygion. All y Comisiynydd ddim bod yn cadw llygad ar bob dim drwy'r amser. Mae angen i'r sefydliad ei hun wybod sut mae'n perfformio ar ei trefniadau mewn lle ar gyfer delio efo unrhyw beth. Yn ogystal â'r enghreifftiau yn yr adroddiad, mae gennym ni ddogfen gyngor newydd ar y mater yma hefyd. Da ni'n annog sefydliadau I wneud pethau fel gwirio'u perfformiad I hunan, rhoi trefniadau rheoli perfformiad mewn hunan asesu cydymffurfiaeth, mewnoli hynny I drefniadau fel trefniadau risg a trefniadau eraill sydd gan y sefydliad I reoli perfformiad. Mae'n bwysig bod yna gyfrifoldeb am y Gymraeg yn cael ei roed I unigolion ar lefel strategol a lefel weithredol o fewn y cyrff. Ac mae'n bwysig bod cyrff yn casglu adborth gen defnyddwyr ac yn gwneud yn siŵr bod pobl yn hyderus I wneud cwyn os di rhywbeth ddim yn mynd yn iawn. Fel y gwelwch chi fan hyn, dim ond 63% o sefydliadau oedd wedi cyhoeddi gweithdrefn gwyno. Fel y soniodd y Comisiynydd, da ni wedi rhoi mwy o sylw leni ar sicrhau bod camau gorfodi yn cael ei gweithredu, a mae yna sawl enghraifft yn yr adroddiad ar gyfer amryw wasanaethau, lle mae ymchwiliadau'r Comisiynydd neu gwynion uniongyrchol gen ddefnyddwyr wedi arwain at welliant yn y perfformiad. Troi wedyn at yr capacity o fewn y gweithlu. Y peth cyntaf sy'n allweddol I wneud o ran hyn ydy bod bob swydd wag y newydd sy'n cael ei cyhoeddi gan sefydliadau yn cael ei asesu ar gyfer y gofynion o ran sgiliau Cymraeg. Wnaethon ni fonitro I ba raddau roedd bob swydd o fewn cyfnod penodol amser yn cynnwys gofynion a gweld bod 17% o swyddi efo sgiliau Cymraeg yn hanfodol a 63% pellach efo'r Gymraeg yn ddymunol. Ac mae hyn yn gam bras ymlaen o'r sefyllfa pan oedden ni'n dechrau gwneud gwaith tebyg yn 2014-15, dim ond 4% o swyddi oedd efo'r Gymraeg yn hanfodol bryd hynny. Felly mae yna gynnydd wedi I wneud, ond gan fod perfformiad yn wael ar wasanaethau lle mae angen staff i'w darparu nhw, mae yna waith eto I wneud. Mae gennym ni ddata ar faint o sefydliadau wedi adrodd ar sgiliau Cymraeg I staff. Ac mi oedd mwy na lai pob sefydliad oedd wedi cyhoeddi adroddiad wedi cynnwys gwybodaeth am sgiliau Cymraeg I staff. A da ni'n deall bod sefydliadau'n defnyddio systemau adnoddadynol a meddalwedd arall I sicrhau bod y data ganddyn nhw. Be da ni ddim yn gallu wneud ydy gwneud asesiad o'r capacity Cymraeg o fewn y sector gyhoeddus yng Nghymru yn ei chyfanrwydd. Da ni'n argymell bod sefydliadau'n defnyddio lefelau ceffyr sy'n bosib I cyfateb efo lefelau alte a lefelau'r cwricwlwm dysgu Cymraeg mwyn galluogi ni I wneud y math yna o ddadansoddiad i'r dyfodol a cymharu capacity gwahanol sefydliadau efo'i gilydd. Mi geithon ni argraff bendant o'n cyfarfodydd nifer sefydliadau eleni bod darpariaeth Cymraeg gwaith y ganolfan dysgu Cymraeg wedi arwain at gynyddu'r capacity I gynnig gwersi Cymraeg a gwella gallu sefydliadau I dargedu cyfleoedd. Felly, da ni'n awyddus I weld y rhaglen yna yn parhau. Mae'r adroddiad yn dod I ben efo adran ar hybu'r Gymraeg. Wnaethon ni gynnal astudiaeth o gofnodion sefydliadau ar gyfer asesu penderfyniadau polisi. Mi oedd nifer y copïau o asesiadau gafodd ei rhannu efo ni yn isel yn achos rhai sefydliadau gan ei ni bryderu nad oedd pob penderfyniad yn cael ei asesu fel y dylai fo. Mi oedd yr asesiadau wnaethon ni weld yn cynnwys cwestiynau oedd yn cwrdd â gofynion y safona, ond ansawdd yr asesiadau'n amrywio. Rhai yn nhw yn arwynebol ac yn dangos diffyg dealltwriaeth o sut y gall penderfyniadau polisi effeithio ar y defnydd o'r Gymraeg.
Dwi eisiau tynnu sylw penodol at materion sy'n mynd ag addysg. Mi oedd mae un enghraifft yn yr adroddiad o ymchwiliad i gau ysgol Gymraeg, lle doedd yr effaith ar y Gymraeg ddim wedi cael ei ystyried yn ddigonol. A da ni hefyd wedi gwneud gwaith yn ystod y flwyddyn ar asesu effaith addasu trefniadau teithio i'r ysgol a'r fynediad i addysg Gymraeg. Da ni yn sôn yn yr adroddiad am ddyfarnu grantiau, lle mae yna enghreifftiau unigol o sefydliadau yn gwneud gwaith da iawn o ran asesu'r effaith ar y Gymraeg, ond dim llawer o sefydliadau wedi cyhoeddi'r polisia sy'n ofynnol yn y maes yma. Ac i orffan, da ni'n sôn am y strategaethau 5 mlynedd mae'n ofynnol i gynghora a pharciau cenedlaethol i cael. Llawer iawn o weithgareddau yn digwydd yn benna y maes addysg, gofal plant, dysgu Cymraeg, llawer o waith partneriaeth yn digwydd efo sefydliadau fel yr Urdd a'r Fenter Iaith yn lleol o ganlyniad i'r strategaethau yma. Ac ambell sefydliad, ond nid y cwbl, wedi rhoi ystyriaeth i sut gall polisia economi a chynllunio hybu'r Gymraeg. Mi nath 9 o'r 14 sefydliad oedd yn rhan o'r astudiaeth ddeud nad oedden nhw wedi neilltuo cyllid ychwanegol sylweddol i weithredu'r strategaethau yma, bod na amser staff yn cael ei dreulio arnyn nhw. Ac mae'r astudiaeth yma wedi dangos bod angen i gynghora baratoi rwan i asesu llwyddiant o'r strategaethau yma ac i gynhyrchu strategaethau newydd fydd yn hybu'r Gymraeg yn effeithiol yn lleol ac yn cael ei cefnogi efo cyllid a staffio. Felly dyna ni o ran cynnwys yr adroddiad. Swn i'n annog chi i'w ddarllen o ac i ddarllen y dogfennau cyngor hefyd, ond mi wna i'ch pasio chi nôl at Aled ar gyfer y camau nesaf. Diolch Gytio. Mae yna berig yn does efo unrhyw adroddiad neu strategaeth bod o yn cael ei dderbyn a wedyn bod o'n mynd ar y silff. Nid dyna pwrpas yr adroddiad yma. Pwrpas yr adroddiad yma bod na sail i ni weithredu fel corff, ond hefyd bod ni'n sicrhau ar y cyd efo chi bod y canfyddiadau yma yn arwain at newid, a dyna pwrpas yr adroddiad. Felly dwi eisiau sôn am be fydd yn digwydd. Mi fyddwn ni, dwi'n siŵr bod rhai yn chi di gwrando ar Radio Cymru bore yma, oedd y BBC yn awyddus iawn bod ni yn enwi y rhai hynny do ddim yn cydymffurfio'n dda iawn efo'r safonau, ond dyn ni ddim yn awyddus i ddechrau rhyw fath o gêm lle dyn ni yn gyrru pobl ar ryw step yn ddrwg na'n byd felly. Felly be fy'n ni'n neud ydy, dyn ni'n rhannu y canfyddiadau efo'r cyrff yna sydd o fewn y sampl yn y lle cyntaf. Yn tynnu sylw nhw at unrhyw ddiffygion, dyn ni'n gweld, ond hefyd, a dyma'r cam pwysig, yn ceisio gofyn nhw be fydd nhw yn i'w wneud a be fydd yn digwydd mwyn i nhw daclo unrhyw broblemau. Felly fydd hynny yn rhan o'r drafodaeth wrth ni symud ymlaen yn ystod y flwyddyn i weld sut yn union mae'r camau yna yn cael ei gweithredu. Yn amlwg, mi fydd na adroddiadau blynyddol yn cael ei derbyn, a mi fydd hyn yn rhan bwysig o waith y swyddogion cydymffurfio i ddadansoddi yr adroddiadau yna, i weld pa mor gywir yn ymbarn ni ydy'r darlun neu'r hunan asesiad o fewn yr adroddiad, ac yn gwneud hynny cyn y cyfarfodydd adborth mwyn i ni drafod materion penodol sydd angen sylw. Felly, mi fydd y swyddogion cydymffurfio yn cwrdd ar rhai sefydliadau mwyn trafod sut ydych chi'n meddwl bod chi'n perfformio a be dyn ni'n credu ydy rhai o'r materion allweddol sydd yn codi yn yr adroddiad mwyn i chi gydnabod sut ydych chi'n mynd i adnabod cyfleoedd i wella. Wrth gwrs, mae Gytio wedi cyfeirio at hyn hefyd. Mi fyddwn ni'n parhau ymchwilio o fewn y meysydd yna lle unai dyn ni yn derbyn cwynion, neu mae gen i rym i ddechrau ymchwiliad ar liwt yn hun, lle dwi'n teimlo bod sefydliadau ddim yn ymateb yn gadarnhaol hwyrach o fewn rhai o'r trafodaethau yna. Ac ar ddiwedd unrhyw ymchwiliad, mae yna gamau gorfodi, a fel ydych chi'n
fel ydych chi wedi clywed nifer o weithiau erbyn hyn, mae yna fwy o sylw'n cael ei roi i'r gwaith monitro o ran y comi gorfodi yna o hyn ymlaen. Y gobaith ydy wrth gwrs ydy bod ni'n osgoi ymchwiliadau trwy y bartneriaeth yma o ran gwella parhaus. Ac mwyn i chi fynd ati i geisio gwella, dwi yn eich cyfeirio chi at y dogfennu cyngor sydd newydd cael ei cyhoeddi, sydd yn dangos arfer da yn y barn ni o ran hybu gwasanaethau, cofnodi a rhannu dewis iaith, goruchwylio cydymffurfiaeth, cyngor hefyd ar sut i sgwennu adroddiadau blynyddol o ran safoni'r Gymraeg, a hefyd fel mae Gita wedi cyfeirio cyngor ar lunio polisi dyfarnu grantiau. Dyn ni hefyd yn fuan iawn gobeithio yn mynd i gyhoeddi dogfennau pellach ar recrwtio ag yr angen i ystyried y Gymraeg mewn penderfyniadau polisi, a mi fydd rheina'n cael ei cyhoeddi yn ystod y misoedd nesaf. Dwi yn eich annog chi i roi sylw i gynnwys y dogfennau yma. Yn ystod y flwyddyn nesaf hefyd, mi fyddwn ni yn cynnal rhyw fath o arolwg ynglŷn â effaith Covid-19. Dyn ni'n mynd i'ch gwahodd chi fel sefydliadau i fod yn rhan o'r arolwg hynny yn edrych ar sut wnaeth yr argyfwng effeithio ar wasanaeth yn y Gymraeg, sut wnaeth o effeithio hefyd ar eich trefniadau chi o ran cydymffurfio, ond hefyd os oedd na unrhyw ergyd o ran defnydd mewnol o'r Gymraeg wrth i bobl gorfod gweithio gartre, mwy o ddefnydd o'r dechnoleg a bethau felly, i weld be yn union oedd yr heriau, ond hefyd, fel dwi wedi cyfeirio eisoes, cydnabod hwyrach cyfleoedd hefyd sydd wedi cael i creu gan y ffyrdd gwahanol yma o weithio. A hefyd, dwi'n meddwl erbyn hyn bod yn amser i ni edrych ar y defnydd mewnol o fewn sefydliadau o ran y Gymraeg. Dwi wedi cyfeirio mwy nag unwaith yn ystod y flwyddyn dwi wedi bod yn y swydd yma at y ffaith mae dim ond un awdurdod lleol oedd yn defnyddio y Gymraeg fel iaith mewnol pan ddigwyddodd datganoli, ond un cyngor sir oedd yn gweinyddu yn fewnol yn y Gymraeg wrth i'r safonu cael ei cyflwyno, a dwi'n meddwl erbyn hyn bod hi'n briodol i ni weld pa gyfleoedd sydd yna i ni symud yr agenda yma ymlaen. Mae yna angen mwyn i ni symud yr agenda yma ymlaen i greu mwy o gyfleoedd fel bod staff efo'r y cyfle i ddefnyddio Gymraeg o fewn y gweithlu, a hefyd wrth gwrs wrth i ni gynyddu'r capacity bod hynny yn creu cyfleoedd i ehangu y darpariaeth o ran gwasanaethau Cymraeg yn ei cyfanrwydd. Felly, mwyn i chi gael cyfle i ofyn unrhyw gwestiynau, dwi'n mynd i gyfeirio y rhai anodd at Gito a Steff, ond o ddifri. Y prif negeseuon felly ydy dyn ni yn disgwyl bod na wella o ran cydymffurfiaeth, o ran gwasanaethau sylfaenol. A dwi'n meddwl erbyn hyn ar ôl 4 mlynedd efo'r rhai sefydliadau bod yn briodol bod ni yn medru cymryd o bron yn ganiataol bod y gwasanaethau sylfaenol yna ar gael yn y Gymraeg. Lle fyddwn ni'n gweld diffygion, dyn ni'n mynd i drafod efo chi be ydych chi'n credu sydd angen i'w wneud mwyn datrys y sefyllfa, ond cyfrifoldeb y sefydliad, fel dwi wedi deud eisoes, ydy sicrhau cydymffurfiaeth, a cyfrifoldeb y sefydliad ei hun ydy gweithredu a chydymffurfio. Fedrwn ni fel tîm o jyst dros 20 o bobl ddim fod yn gyfrifol am sicrhau cydymffurfiaeth o fewn dros 120 o sefydliadau cyhoeddus. Mae yna angen i ni weld mwy o hunan ymwybyddiaeth a hunan asesu wrth i ni symud ymlaen.
A'r rheswm da ni eisiau gweld mwy o gydymffurfio o ran y gwasanaethau sylfaenol yna ydy mwyn i ni gael cyfle i edrych ar pethau hwyrach sydd yn fwy strategol, megis penderfyniadau polisi, lle mae'r effaith ar y Gymraeg yn bwysig dros ben, a fel dwi'n deud, mwyn ehangu defnydd mewnol sydd yn cael ei wneud o'r Gymraeg o fewn y sector gyhoeddus yng Nghymru o hyn ymlaen. Felly, na i drosglwyddo nôl i Gito. Diolch yn fawr iawn. Felly, da ni yn croesawu cwestiynau ganddo chi. Mae croeso chi boster heini yn y chat, naillai yn unigyrchol at trefnydd Comisiynydd 7 neu i bawb i gweld. Mae yna rhywun wedi anfon cwestiwn dros e-bost yn ymwneud â swyddi a yr angen i gynllunio'r gweithlu ac yn nodi bod na rai sefydliadau lle mae yna gama bras wedi cymryd o ran penodi mwy o staff ac eraill heb wneud hynny. Ac yn nodi hefyd bod hwn yn rhywbeth lle mae'n anodd gweld newidiadau yn y tymor byr o bosib, bod cynllunio'r gweithlu'n broses tymor hir. Felly'n gofyn be di'r rhesymau ydych chi'n meddwl bod rai sefydliadau yn gwneud newidiadau yn gyflymach na'i gilydd a sut mae cychwyn ar y gwaith o wneud newidiadau? Wel, dwi'n meddwl lle cyntaf bod y man cychwyn yn wahanol iawn o sefydliad i sefydliad. Felly, be rwy'n syni wrth i mi ddechrau ar y swydd yma oedd y sefyllfa enghraifft o fewn y gwasanaeth iechyd, lle fe wnaethon ni ofyn i'r byddau iechyd faint o data oedd ganddyn nhw o ran sgiliau ieithyddol i staff. Ac mi oedd y wybodaeth ddaeth yn ôl yn syfrdanol i ddeud y gwir o ran cynlleiad y wybodaeth oedd yna. Felly fyswn i'n deud yn lle cyntaf, mae'n bwysig iawn bod pob sefydliad yn deall lle maen nhw arni ar hyn o bryd a bod nhw'n deall sgiliau i staff. Y cam nesaf, wrth gwrs, ydy wrth i chi hysbysebu. Dyn ni'n deall bod y broses o ran denu staff sydd yn medru'r Gymraeg yn hwyrach rhywbeth sydd yn dymor canolig, achos mae trosiant hefyd o fewn sefydliadau yn wahanol o un sefydliad i'r llall. Ond mae yna hefyd fwlch mawr fyswn i'n deud o fewn sefydliadau o ran faint o asesu sy'n cael ei wneud o ran be di'r gofyn pan maen nhw'n llenwi swyddi. Mae yna nifer o sefydliadau sydd enghraifft just yn sicr i'w lwch sydd yn deud bod y Gymraeg yn ddymunol. A be maen nhw'n gwneud wrth hynny wrth gwrs ydy hwyrach yn creu'r argraff bod nhw wedi cymryd i ystyriaeth y Gymraeg. Ond y gwir amdani ydy fe ddyle bod pob adran bron a pob uned yn deall yn union beth sydd i'w angen mwyn ymateb i'r galw am wasanaeth Cymraeg. A'r unig ffordd i nhw ymateb i'r galw yna ydy sicrhau bod y gweithlu yn ddigonol ar gyfer y galw. Felly, mae'n cychwyn, asesiadau, ond hwyrach hefyd dealltwriaeth ynglŷn â lle ydych chi eisiau cyrraedd yn y pen draw, a bod yna gynlluniau cadarn sydd yn cymryd cam ar ôl cam i wella'r sefyllfa. Dyna beth sydd ar goll ar hyn o bryd mewn nifer o sefydliadau. Diolch. Mae yna gwestiwn wedi dod ynghylch amserlen trefnu cyfarfodydd adborth y cyfarfodydd yma fydd yn trafod yr adroddiad blynyddol. Allai ddeud fydd rheina yn digwydd yn ystod chwarter 3 rwan, felly fyddwn ni'n mynd ati i drefnu'r cyfarfodydd yna o ail hanner mis Hydref ymlaen. Mae yna gwestiwn arall ynghylch lefelau defnydd ac yn cyfeirio at y sefydliad sydd wedi gosod targed i gynyddu defnydd. Y cwestiwn ydy, ydych chi'n meddwl bod yna
ddigon o sefydliadau yn hyrwyddo beth sy'n ar gael, a fydd yna diwrnod hawliau yn digwydd eto yn 2020. Mi fydd na ddiwrnod hawliau ym mis Rhagfyr. Yn amlwg, mae rhai o trefniadau gofod bod yn wahanol iawn achos dwi'n meddwl bod y mwyafrif ohonyn ni wedi credu fyddwn ni yn dod allan o'r cyfnod cloi erbyn hyn, ond mae'n ymddangos bod na heriau hwyrach hyd yn oed ar gyfer mis Rhagfyr, felly mi fyddwn ni'n cysylltu efo chi ddeud yn union beth sy'n digwydd, ond mi fydd y diwrnod hawliau yn mynd yn ei flaen. Dwi'n meddwl o ran defnydd, mae'r un broblem yn bodoli i ddeud y gwir, mae yna broblem o ran man cychwyn, mae yna broblem hefyd o ran diffyg unrhyw gysondeb ar lefel cenedlaethol o ran sut mae defnydd yn cael ei fesur. Felly, mae yna batrymau anghyson iawn o ran be yn union ydy maint defnydd ar hyn o bryd. Os dwi'n onest, dwi'n credu o fewn rhai sefydliadau bod na dueddiad i beidio cynyddu defnydd yn ormodol, achos un problem sy'n eich gwynebu chi, os ydych chi'n hyrwyddo gwasanaethau yn fwy, mae'r galw mynd i gynyddu. Ac wrth gwrs, os fedrwch chi ddim ymateb i'r galw, mae hynny'n mynd i greu problem, bydd ddim yn cael ei greu, heblaw bod chi yn hyrwyddo'r gwasanaethau. Felly, dyn ni fel mewn rhyw fath o gylch yma, lle o fewn rhai sefydliadau, maen nhw'n amharod iawn i hyrwyddo gwasanaethau, achos bod nhw'n gwybod bod y capacity o fewn y gweithlu ddim yna i ymateb i hynny. Felly, dyn ni yn awyddus i ddeall oedd cyflwyniad Gitso yn sôn am dyn ni angen deall yn union be ydych chi'n deall o natur y defnydd ar hyn o bryd. Mae'n rhaid mi ddeud hefyd bod yna waith i ni wneud o ran parodrwydd Cymraeg i ddefnyddio gwasanaethau. Mae hynny yn fater cymhleth iawn, lle mae pobl dros degawdau hwyrach wedi arfer defnyddio gwasanaethau Saesneg. Felly mae yna ddwy ochr i'r geiniog fel petai, ond y man cychwyn yn benodol ydy fel dŵr Cymru bod yn y lle cyntaf bod corff yn nodi bod nhw'n awyddus i gynyddu defnydd, ac ar ôl hynny bod na meini prawf o ran y cynnydd sydd yn cael ei wireddu wrth i ni gytuno ar y camau yna efo'r corff ei hun. Felly, dyn ni'n ymwybodol o faint y dasg, ond y man cychwyn ydy bod na awydd o fewn y corff i gynyddu defnydd. Dwi'n meddwl na ni orffan efo'r cwestiwn yma. Mae yna gwpl o gwestiynau wedi cyrraedd ar yr un pwnc, sef un o'r pethau mwyaf amlwg am y cyfnod dwytha yma ydy defnydd o dechnoleg wrth ddarparu a defnyddio gwasanaethau a dibyniaeth ar systemau TG i gefnogi'r gwaith. Gofyn dyn ni'n bwriadu edrych ar y maes yma yn benodol cyfeirio at yr enghraifft o Microsoft Teams yn galluogi cyfieithu ar y pryd, a dwi'n sylwi bod Jeremy Evans wedi nodi bod na drafodaethau ar y gweill rhwng Microsoft a'r Llywodraeth am y mater penodol yna, sy'n gadarnhaol iawn wrth gwrs, ond yn fwy cyffredinol, y defnydd o dechnoleg a sut mae arferion darparu gwasanaethau yn newid yn sgil Covid. Mae'n bwysig bod ni'n nodyn y lle cyntaf mae'r arwain ar dechnoleg, a dyn ni'n cydnabod y gwaith mae'r Llywodraeth yn ei wneud efo pobl fel Microsoft. Ond mae yna adegau hefyd, mi oedd yna gyfeiriad wsos dwytha o fewn y panel at sefyllfaoedd lle mae yna newid mewn rhyw feddalwedd enghraifft sydd yn cael ei ddefnyddio fewn y sector gyhoeddus yng Nghymru, lle fysech chi'n meddwl bod y cwmni yma o'r tu allan yn ymwybodol bod na ddynion o ran dwyieithrwydd a bethau felly yn y gwasanaethau sy'n cael ei cyflwyno i gynghorau.
Dwi'n meddwl bod yna faterion caffael lle mae yna addewidion yn cael ei gwneud gan rhai o'r cwmni yma, bod gwasanaethau ar gael yn ddwyieithog ac eto pan maen nhw'n cael ei cyflwyno i gyrff. Tydi'r un awydd ddim yna hwyrach i sicrhau bod gwasanaethau. Felly mae yna ddarn o waith i ni wneud mwyn ceisio darbwyllo rhai o'r cyflenwyr yma i sicrhau bod gwasanaethau'n parhau ar gael yn Gymraeg, a hefyd bod gwasanaethau hwyrach yn cael ei darparu yn y Gymraeg yn fwy wrth i ni symud ymlaen. Dwi'n eisiau, mae staff yn swyddfa ni'n ymwybodol bod yna beryg mod i wastad yn berson hanner gwag. Dwi ddim eisiau creu sefyllfa, mae yna gamu ymlaen, mae yna bethau positif iawn yn digwydd. Pwy fyddai'n credu bod yna gymaint o gyfarfodydd yn cael eu cynnal yn y Gymraeg yn ystod y cyfnod clo mae'r enghraifft. Wnaethon ni ddechrau fel corff lle oedd gennym ni nifer fach iawn o luniaduron, lle oedd pobl ddim yn medru gweithio o gartre, lle doedd y dechnoleg oedd ganddo ni ddim yn galluogi ni i ddefnyddio cyfieithu ar y pryd mewn cyfarfod fideo er enghraifft. Mae yna bethau arbennig wedi digwydd, ond dwi'n meddwl bod yna angen i ni hefyd gadw'r pwysau ymlaen. Mae yna bethau da iawn yn digwydd efo Gov.uk mwyn ymestyn gwasanaethau sydd ar gael ar hyn o bryd, ond sydd yn gyfrifoldeb Llywodraeth Prydain. Mae yna bethau da iawn sydd wedi digwydd o ran Llywodraeth Cymru i sicrhau bod yr apps yma, bethau sy'n cael eu cyflwyno, mynd i fod ar gael yn y ddwy iaith. Felly, dwi eisiau cydnabod y gwaith da sydd yn cael ei wneud, ond hefyd mae'n angen i ni gydnabod maint dasg o ran sicrhau bod gan pob un yng Nghymru, os dyn nhw'n dewis defnyddio'r Gymraeg, bod ganddyn nhw'r hawl i ddefnyddio, a bod ganddyn nhw'r hawl hefyd i ddisgwyl bod corff cyhoeddus yn barod i ymateb yn yr iaith maen nhw wedi ddewis i'w ddefnyddio. Diolch yn fawr. Dwi'n meddwl mae amser wedi entrechu ni. Mae yna gwestiwn wedi cyrraedd ynghylch monitro gwasanaethau yn ystod y cyfnod Covid. Yn amlwg, fysa ni ddim yn cynghori unrhyw sefydliad yn mynd yn groes unrhyw ganllawiau, ac yn amlwg mae yna ystyriaethau eraill ar y funud o ran gwarchod staff. A da ni'n mynd i fod yn edrych ar sut mae y cyfnod yma a y cloi ac yn y blaen yn effeithio ar allu sefydliadau i hynna'n reoleiddio. A bydd hynna'n rhywbeth bydd yn cael sylw ganddo ni. Ond ar ran y Comisiynydd, swn i'n licio diolch i chi gyd am ymuno. Mae wedi bod yn dda gweld gymaint o'na chi yn ymuno efo ni. A da ni'n edrych ymlaen at barhau i drafod efo sefydliadau dros y misoedd i ddod. Diolch yn fawr iawn. Gai jyst diolch hefyd, diolch i Gito yn y lle cyntaf am ei gyflwyniad bore yma. Diolch i staff o fewn yn swyddfa ni sydd yn gweithio yn galed iawn i sicrhau bod yna symud ymlaen o ran y Gymraeg. Ond hefyd gai ddiolch i chi am y gwaith dych chi'n gwneud o fewn eich cyrff. Dwi'n gwybod fel rhywun sydd wedi byw yn y gogledd ddwyrain ar hyd i oes bod rhai mannau yn dalcyn caled o ran y Gymraeg. Felly, dyn ni yn cydnabod y gwaith dych chi'n ei wneud, ond be dyn ni eisiau gwneud ydy eich cefnogi chi i ryw raddau. Y gwir amdani ydy, y sefydliadau yna sydd yn symud yn ei blaen ydy rhai sydd efo arweinyddiaeth cadar, a lle mae yna barodrwydd ar lefel strategol o fewn y corff i symud yr agenda yma ymlaen. Felly, be dyn ni'n awyddus i wneud ydy rhoi pob cymorth i chi mwyn i chi wireddu be ydych chi eisiau gwneud o fewn eich cyrff chi dros y Gymraeg.